Wel, dyma'r ail ddosbarth yn adran y gwartheg yn y Ffaeria eleni, a mae yna wledd o'n blaenau ni wrth i ni edrych ar yr Heffrod Duon Cymreig, y Welsh Blacks, ac mae'n werth gweld y 5 heffer sydd o'n blaenau ni, a dwi'n cael cwmni Jess o Dywyn o hyd, Jess Williams, wrth i ni weld y beirniad, Dai Thomas fan hyn wrth i waith, a Jess, i chi wrth gwrs yn cadw gwartheg Duon Cymreig adre, ynddi chi? Fel sonio ni. Yn cadw tipyn ohonyn nhw? Yndan, ar y funud, yndan. Ac hefyd yn gwerthu'r cig. Mae'n alw mawr am y cig, dwi'n siŵr, yn lleol ac ymhell erbyn hyn. Oes, mae bobl eisiau supportio cig lleol a maen nhw yn falch iawn o cael yr cig cynhenid, fel bridiau cynhenid Cymraeg. Mae'r bridiau cynhenid sy'n dwywaith. Maen nhw yn byta'n well, yn i'n mansodd y cig. Mae yna jyst rhywbeth amdano fe yn does, tybod, os gyd i henffordd neu wartheg dyn. Mae'r cig chydig bach mwy tyner yn dweud sy'n dwywaith. Dyn nhw'n cael ei bwysio, dyn nhw'n angen llawer o ffid chwaith, so dyn ni'n cadw costan isel, a maen nhw'n pori mewn llefydd wrach se gwartheg eraill ddim yn gallu pori, maen nhw'n allan gyda ni mewn fyny ar yr ochrau. A tywod, mae'n braf i weld eleni, fel wylon ni yn y sioe haf. Mae'n braf i weld cynifer yn cystadlu. Mae'r gwartheg Duon yma, maen nhw'n tyfu ac yn tyfu mewn poblogrwydd. Mae fel se nhw pobl wedi sylweddoli o'r diwedd gwerth ein bryd cynhenid yma yng Nghymru. Yndyn, dwi'n meddwl bod pobl wedi sylweddoli bod yna llai o gosta hefo nhw a bod nhw'n gwneud buchod magu da i groesi ac i gadw'n byr hefyd. Mae'n dda weld dosbarth cryf am awan efo Heffrod yn y Ffaeria. Oes, wir, ni'n gweld Dai Thomas yn un awr wrth yr heffer yma. Radnor Hills, dwi'n meddwl ni. Radnor Hills, ie. Maen nhw hefyd yn botelu dŵr ar y ffarm. Ond dim ar ddŵr mae hon wedi pesgu ni, gweda ni. Na. Mae hon wedi cael mwy na dŵr. Ond yn heffer neis, heffer dlws beneidio hon. Ydy, mae hon rili dlws. Mae'r cig, mae'n mynd drwy ddiwan. Mae'n job ddeud o'r llygad fyd, mae rai chi roi'ch dwylo arnyn nhw a checio bod y cig yn y lle iawn. A dyna mae o'n neud wan, mae'n mynd drwyddyn nhw. Mae hon yn rhyw 560 kilo. Mae'r trwma yn y dosbarth bron iawn yn 600. Mae'n dlws o fanna, mae'n top line dda gen i. Oes. Gyn ni'n gweld mae efo'r drydydd heffer fan hyn. Mae hon o Sir Gard o hon, dwi'n meddwl Ben Reynolds. Ben Reynolds, ie. Un o'r brydwyr ifanc. Mae yna grew o'r ifanc wan, a maen nhw'n dda iawn am troi nhw allan ac yn ddangos. Hwna'n bwysig yn dwi, ar gyfer y dyfodol. Bod mae Ben wedi bod yn gwneud y sioe haf hefyd. Mae hon yn heffer neis i ni'n gweld fyna. Mae'n llawn cig yn dwi o'r cefn yr holl ffordd mlaen i'r ysgwydd. Mae'n cario lawr drwyddi dydy. Ond dwi'n hoff iawn o'r heffer nesaf nawr i ni'n mynd i weld. Ni'n gweld Deio yn dangos o'n heffer Arfon yn dyfe? Arfon pentre, ie. A Deio mab Arfon sydd wrth y lliw fan hyn nawr ac Mynach Gwyneth. Mae hon yn heffer dda, yn dwi? Ynddi. Maen nhw dda iawn am troi nhw allan. Maen nhw'n gwneud y sioe haf a maen nhw o hyd safon. Mae hon yn pwyso 580 kilo, lle mae'n bwysau bach delfrydol yn dwi ar gyfer cigydd dda. Ynddi. A Deio Williams, mab Arfon yna nawr yn gwneud gwaith da, jyst yn cadw yn ei lle. A Dai Thomas o Lanwnen sy'n cael y fraint o feirniadu'r Heffrod eleni. Fel un wedi sôn wrth gwrs yn hynod brofiadol yn y maes, a heffer Sally Lloyd. A'r di champagne fa yma. Mae hon yn glamp o heffer, mae hon yn llawn cig, 594 kilo. Ynddi, hon di'r tryma yma yn y dosbarth yma. Mae'n llawn cig fel ni'n gweld o'r cefn holl ffordd mlaen. Mae'n glamp o heffer. Felly edrychwn ni mlaen i weld ble mae'r garden goch yn mynd. Jess, pen ar y bloc, pwy sy'n mynd â hi? Dwi'n siŵr. Wrach a'r di champagne, swn i feddwl. Cawn weld yn y man, felly dowch rôl ato ni. Mae'r foment fawr yn agosau fan hyn yn yr ail ddosbarth heddi'n adran y gwartheg i'r Heffrod Duon Cymreig. Pedigri wrth gwrs y rhai pyr.
A Jess Williams o Dywyn, mae e wedi tynnu heffer Ben Reynolds mewn yw e. Dwi'n meddwl i'r safle cyntaf mae'n cael bach o ben tost fan hyn yn dwi yn y dosbarth yma, achos maen nhw gyd yn wartheg da. Yndi, a dwi'n meddwl bod o'n agos rhwng yr ardy champagne wan a'r trefychan ar daf gen Ben Reynolds. Ond... Felly ar hyn o bryd mae heffer Deo, dwi'n meddwl, Deo Williams yn y fe... yn y safle... O na, Ben Reynolds, reit, dyma, reit, mae pethau'n dod yn gliriach i ni. Reit, Ben Reynolds sy'n ni'n gweld agos ato ni, sydd yn y safle cyntaf. Mae'n sefyll mor dda fan o. Yn dywi. Mae'n smart. Ydy, mae'n heffer fach dlws iawn yn dywi, mae'n gywir. Ac mae'n symud yn dda fyd, chos mae'n newydd gofyn iddyn nhw gerdded rownd a cymaru yr cyntaf gael, ac o'n cerdded yn dda. Mae heffer Sally Lloyd yn yr ail safle, mae hwnna'n glamp o effer, ond fel ti, mae yna rhywbeth am hon yn does, mae'n gywir iawn a mae'n hynod o dlws. Mae hon yn glamp o effer Sally, dwi'n gallu gweld y dynder fyna nawr yn y corff. A dyna ni, y garden goch. Y mynd i Ben Reynolds. A enw hon yw Trefychan ar daf Dilys. So niwn ni alw'n Dilys. Dilys. Gyda'i Dilys adra. Ie, Dilys yr 8-40. Wedi mynd â hi, felly ie, llawn gorchen. Dosbarth gwych fyna, Jess? O, rili dda. Dwi wedi rili mwynhau weld hwnna heddiw. Safon da yma. Braf gweld y gwartheg Duon Cymreig yma yn ei niferoedd. Arbennig iawn. Dwch nôl felly am mwy o gystadlu o adran y gwartheg yn y man.